Вакцинаци коронавирусӕй дарддӕр цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Прививкӕтӕ скодтой ноджы дыууӕ адӕймаджы. Уыдон сты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы студенттӕ. Дыууӕ къуырийы размӕ цы пациенттӕн скодтой вакцинӕ, уыдонӕн тагъд скӕндзысты хосы дыккаг хай. Прививкӕ скӕныны размӕ уал фыццаг хъӕуы лӕмбынӕг медицинон ӕркаст ацӕуын. Академийы ахуырдзаутӕ систы фыццӕгтӕ, ахуыргӕнӕндонӕй вакцинаци чи скодта, уыдонӕй. Цалдӕр къуырийы дӕргъы сӕхи куыд хатынц, уымӕ кастысты. Ныртӕккӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй хосы фӕстиуджытӕ сӕхиуыл не нкъарынц. Ӕдӕппӕтӕй коронавирусӕй вакцинӕ скодтой авд адӕймаджы. С самого начала не было никаких сомнений насчет прививки. Я знал то, что ее нужно обязательно сделать, потому что я контактирую с людьми, могу понести какой-нибудь риск для своих родителей, для своих же одногруппников, однокурсников. Поэтому я даже об этом не раздумывал.